Nej sawv daws nrog kuv es peb mus saib, hnub no peb hu peb tus niam ntxawm plig, tua nyuj hu plig. Muaj rab diav rau saum no ntsis kub yaj os. Tab tom ua su noj na. Ua ntau yam noj heev nawb. Tab tom rau mov noj. Nej leej twg puas khoom no tuaj peb plig tes noj su na hnub no. Es xyov pov tsis hu peb yog ua nyuam qhuav los. Hais tias tus mob tus ntsaj, dab ploj dab tuag, yaj txiv yaj txiv, tsis pub raug los tias txoj lus nyiag ntawd, kom tias kuv nyob tias nqa los nkuaj mus nto ntsis txoj los tub hwj tsis ne, kuv tias tsis tias thiab plig tub tsis thiab plig txiv, tsis thiab hwj ntxhais hwj vauv lawm, hwj niam hwj txiv os, kom nyob nqa los nkuaj mus nto ntsis ne, kuv tias muab cheb tias hauv nkawd ntsuj duab ntsuj plig na, kom txij hnub no mus du lug na, tsis raug mob raug ntsaj, kuv muab cheb mus rau lub poob, cheb mus rau lub xyoo, kom tag hnub no mus na, mus lawm tias zaj qau mus lawm zaj teb os, mus kom tooj pem nra ne, kom tias hnub no tias nkawd ob tug ua niam ua txiv los hais tias thoj lwm thiab thoj lwm hluas ntawd ne hais tias tuaj phaj nqaij mus phaj no, hais tias mus sam phaj nqaij phaj no ne, los cob rau hais tias hauv thoj lo lwm na, hais tias kom txij hnub no mus kom ntuj os thoj lo lwm, cob thoj lwm muag na, coj phaj nqaij mus phaj no, ntsuj duab ntsuj plig kom tau noj tau haus na, tsis mus txob fab txob tsuag, tsis mus txob kev ploj tsis mus txob kev tuag, kom hais tias hauv kab mob kev nkeeg kab mob kev ntsaj xub tawg xub ntsha xub dub xub doo xub ploj xub tuag cheb mus rau hnub poob li coog lawm zaj qho ne, tias kom txij hnub no mus ntsej tsis hnov mus tsis pom no na. Pab hais tias taim mus hais tias hnub poob li coog lawm zaj qho Lab paub khi, ntsis peb yawg tuaj peb yawg mas khi no. Yeej nom yeej tswv los kom hais tias tshav ntuj nrig lawm, hais tias tsis raug mob raug ntsaj ne, hais tias muab yeej suab ceeb suab los pov hwm rau hais tias thoj lo lwm no lawm. No ne, yog txiv neeb txiv yaig hnub no kuv tuaj muab tus caj plig kuv tias, Thoj Lwm Muas hais tias kuv tuaj luaj plig ne. Nim no kuv yog txiv neeb txiv yaig os, nim no kuv yuav, nim no kuv yuav plig, kuv yog txiv neeb txiv yaig, yog niam tais niam tais txiv, yog niam yog txiv, kuv hlob yog kuv hlob, ntuj kuv tub los nyob. Ces no kuv yuav muab txoj pov nyiaj pov qhuav no tsis khi plig tub tsis khi plig txiv na, yuav khi txoj pov nyiaj pov qhuav, yuav khi los rau Thoj Lwm Muas no los ntsoog niam ntsoog txiv, los ntsoog tub ntsoog kiv, tsuj duab ntsuj plig, tsis tau ntawm, los nyob ua luag txij nyob ua luag laus, dawb hau ntes caug. No kuv muab me tej nyiaj tej kub no coj los nqee nws ntsuj nws plig, nqee nws ntsuj nws plig kom nws nyob kaj lug tsis pub raug mob tsis pub raug kaj lawm. No kuv yog txiv neeb txiv yaig os, yog tij yog txiv, txoj pov nyiaj pov qhuav no rau, coj los tsis pub raug xaiv raug huv tsis pub raug plaub raug no muab me tej nyiaj tej kub nim no coj los, coj los ntsoog plig, zoo siab li, kom ib leeg nyob ua luag txij luag laus, tus txhob xyeeb tus rau tus toj, tus txhob ntiab tus rau tus. Nyob ntawm qab tag. Tshuav es tod mas nqa, kav tsij khi ntawm koj ntej. Nqa luag tso no. Peb yog tias peb yog mas tuaj khi los tsis tau nqa, peb puas paub txog muag. Khi peb kuv twb tsis nqa nyiaj tuaj, peb yog tias peb yog tuaj khi. Tuav mas es kuv khi cas na, kuv ob txoj mas puas paub hais ne, tsis paub hais ne. Khi ob leeg. Yuav hais cas los yog. Koj rov qab los hlub kuv mog, es koj tsis los yog, koj tsis los hlub kuv, kuv tsis tau kev mus nrog koj. Koj lub me qe hu koj plig, es kom koj rov qab los, koj rov qab los es koj yuav los ua noj ua haus, kuv yuav tuaj noj tuaj haus lawm. Ob leeg siav nyiaj tuaj zeb, ob leeg siav kub tuaj npo, yuav los nyob ib txhiab tsis muaj mob, ib puas tsis muaj yus lawm, es muab lub ntsuj plig los nyob ib txhiab. Ib leej txiv ib txoj sia kom lawv ib txhiab kaum txoj sia, ib txhiab tsis muaj mob ib puas tsis muaj nkeeg. Khi yog tias txiv tub tsis khi tias txiv, khi yog txiv, khi yog xeem txiv tub me nyuam lawm, khi los yog tias txiv tub tsoom txiv, txhiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg, mus los fab los kaj tooj fab los txiaj, los tias los hwj niam hwj txiv, los hwj tub hwj txiv, los ntsuj duab ntsuj hlau ntsuj duab ntsuj plig, mus los fab kaj tooj fab los huv, txhiab tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg lawm. Sam ib txog siv nyiaj kom nyob laus nkoos lawm, plaub dawb paug lawm, los hwj tej tub tej kiv os. Kav, txog pov nyiaj koj kom neb los nyob laus nkoos, los pov nyiaj tej me nyuam, los txais tas no ntawm koj. Koj qhov yog tsis xwm, koj yog los yog poob ntawm koj. Ces peb qab tuaj thiab los.